عليه وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Chers compatriotes, pour une fois, je remercie mille fois l'opposition qui s'est mis d'accord à affronter ou confronter le criminel, le dictateur, l'assassin Azali Assoumani, et le bloquer aussi pour ne pas faire ses semblants assises qui veut cacher, mais nous savons très bien que ce qui est au fond de ce voyou, de ce dictateur, c'est de changer la constitution, c'est de mettre la fin tournante. Et là, ça me fait plaisir. Après des années que les opposants ne se mettent jamais d'accord pour l'intérêt général de notre pays. Cette fois-ci, ils se sont mis d'accord, ils ont fait pression, bien évidemment, après l'annonce du gouvernement comorien en exil de son Excellence Monsieur Achirafi Saïd Hachim, qui a fait réveiller les classes politiques et à l'intérieur et à l'extérieur. Donc, c'est ça le sens que nous, simples citoyens, nous aimerons vraiment que nous soyons unis pour défendre les intérêts de notre pays, pour sauver les Comoriens qui souffrent. Donc, nous espérons, Allah subhanahu wa ta'ala, que nous allons continuer ce chemin jusqu'à la chute de ce dictateur, de ce voyou, de cet assassin, de ce voleur Azali Assoumani. Je vous remercie encore une fois de vous réunir, de vous avoir réunis pour écrire, dénoncer ce qui se passe, bloquer ce voyou, faire tout ce qui peut arrêter, puisqu'on en a marre de voir cet imbécile, ce voyou, ce dictateur, tuer, voler, mépriser les Comoriens. إذن، أيها المواطنون الأعزاء، آخذ هذه الفرصة لأشكر ولأبارك الشعب القمر، لأن المعارضة اتفقت لإيقاف هذا الدكتاتور، هذا المجنون، هذا السفاح، هذا القاتل عثماني غزالي. اتفقنا على ألا نتركه لكي لا تعمل مهزلته كعادته، لأننا نعلم تماما أنه منافق وكذاب، فما يقول أنه سيفعل ليس هو الحقيقة، بل يكذب كما يتنفس. فنرجو المسؤولين، الأحزاب المعارضين، أن نقف صفا واحدا لإيقاف هذا المجرم الذي قرر إيقاف الوضعيات الرئاسية في الجزيرة، جزر القمر، موهيلي، جزيرة موهيلي، جزيرة أنجوان، جزيرة جزر القمر الكبرى. فهذا الاتفاق المعارضة لإيقاف هذا المجنون يسعد الشعب القمر، لأننا كنا دائما نرجوكم جميعا أن نتفق، وتعلمون تماما أن الاتحاد قوة، لو اجتمعنا كنا نقفه بصراحة، لكن بالأسف الشديد كنا دائما في المشاكل، كنا دائما نقدم مصالح شخصية بدل مصالح العامة للشعب القمر. فأشكركم جميعا أيها المعارضين لكل مجهوداتكم لإيقاف هذا المجرم ومهزلته في جزر القمر. Kwezi watukufu, ha mara ya mwando, ngamdjo pvanu nishukuriye maopposants wontsi pia. Ngamushukuriye maopposants wontsi pia ikayao baada yaho omdjulizo kirasmi. Baada yaho mdjulizo kirasmi wahe mtukufu raisi wahe daula ya Komori ho pvondze, na bwana Said Hashim Ashrafi. Wakomori wala mharondani ro pvondze. Ili uona ukana karina udjuwa udaza mdjoma pvanu. Rondani ro pvondze, ngaridjuwao uka washenzi wahahe wao wasurumene, watsambali walolo wadjuha wadjiri mdjwa ezi. Kwatsudjuwa ngwafanyao dje, pvanu basi, pvanu basi. Walevi wahahe ne malaba no wamezi wadjuha kwatsudjuwa ngwambao dje, rizo ambwa wambe, rizo ambwa watsambe, wadanganyiha piya bo watukufu. Yo furaha, apvo nge, eze baraka zahe djumwa, ya usiku wa lelo unu pvanu. Narombe Mnyezi Mungu ike hakika omwiso wahe mshenzi woyi usa ukurubia, Allahumma amin. Mnyezi Mungu nadjaaliye ike ngaridjo ufurahi na ndo mwangamiyo wahao haraka pvanu, Allahumma amin. Mnyezi Mungu nadjaaliye wandru wauliliwa, no wafungiwa, no watolwa wandru muhazini, wahundrane na uzade na ndo mwiso wahe mshenzi woyi, ndaye no wamzingizao, no wamnikao ze nvu, no wambemeyao le koti, no mpishiya, no mpuliye zigelegele. Mnyezi Mungu nawatremisu ibadje namna watremisu iba harumwa entsi yahatru. Allahumma amin. Apvo nge watukufu, ngaridjibiwao ya uka, zuki wangu, Ali Muhadji hazamba juzi, na izo wangazidja ndo hamba uka ika mbedume bwana, mbili nge zidjimanao, basi ye ukozo nde nkunu. Eka mbedume mbili, bwana nge zindjilanao zibani, basi ye iko unduha yangamiya nde nkunu. Na ye, e mahala mshenzi woyi, ya décidé yafanye ze ndrongoo zahahe. Ngamdjo redjeyi pvwa zuki wangu, wakabala wala zuki wangu, sha mi umwaza mdjomba hangu, sha wali. Yazamba yo ukana, e swala Muhammad ya mbedume, ndo mkabaya. E Wakomori, eka ngamwandzao eze mbedume zinu zitsi mwangamizeni, kamvuro mkabaya pvasa, ramredjeza dingoni bo Wakomori. Ani mi tsidja shindru wantsi, mi tsidja tarehi. Sa, sihwishiliya, owadjuwao, eka ngwambao mbapvi. Sha mi tsishidji, wani mi tsidji shindru wantsi, mi tsidji tarehi. Wezidjiri omratso mzira muwage juzi. Apvo nge watukufu, narivure raili na madji. E mbedume bwana we narimvure pvanu rimkibuwe. Kodulo no mkabaya pvasa. Ha. Ari wakandza fanya sizi, o Wakomori waziziya piya. Apvo nge apvo ngamparo. Karitsusa no ko Facebook pvanu apvasa. Pvanu ila pvo ntsona parti. Sha pvanu ike tsikana parti. Tsidjuwa na, naritsange, ribale ze mali, ngarendo ambassade, ngarendo radjuze djau, ngarendo raone djau, ngarantsi hao, ripveshe kadha barua. Eke pvanu ngamina parti. Sha pvanu tsidjuwa zinu parti za ulama ele, ze parti zahanyu zinu. Almwadile ndo tsidjibiwa, he Front Commun yatrendwa ni Mohamed Ali Soilihi, he Comrade yatrendwa ni Docteur Said Abassi, he gouvernement d'exil yatrendwa ni Ashirafi Said Hashimu, he Roku yatrendwa, ntsudjuwa pvanu pviya itrenda, ntsudjuwa Mwinyi Baraka, ntsudjuwa ndopvi, waitrendeya. Wandru wawo ntsi piya ngamumshukuru yoni lelo. Lelo kapvatsi undjilwa zibani lelo, ha? Parce que ho mwafikiano wahanyu uredjeze mshenzi woyi. Tsika uhadisi na mi na wadjeni pvanu ngarambao ya uka. Lila djilevi la mbude lende ke lambao ya uka. Sisi ya baba karodora kome boro karodora sine. Pvanu tsiono mna video itse ipvana titse hata. Tsiono mna video itse ipvana titse hata basi. Wele ya dibali ye djumwa ya lelo. Akawana wandru wangaliyao mdzadze shetwani pve yatsungoenda no hudja. Mndru wa hudja tranga haraka. Sheka unitsesa. Ndudju we ya hima ya. Ndudju, anya ndudju. Namumwone mda. Akutsojo mbali ya lipa idjindu pvanu, ha? Ndudju tsu, namumwone. Ara tili. Anu kuwashelele djimbo. Wanu ndudju aka kuwashelele djimbo. Watse ati nawe. Wale bada ati nawe. Na ndudju na ndudju yeteza. Apvo nge leo, nyi ma opposants. Na mpartage direct inu ba leo ngaribesheleo marahaba. Et l'union de l'opposition, waelewana ya ukana. Karina udjuwa utsoba ke namna inu. Il faut ritsanganyihe. Na randzi heze baruwa rambiye pvatsi dja mdjeni harumwa entsi yahatru. Sha pvanda hapvo dja mdjeni yapvo yapvulwa she hitswa. Epvandza bada ulawa, weya Azali nde yamuwa, hapara mdjeni adja muwa. Il faut pvadje mdjeni yapvo yahobole ntsingo. Il faut pvadje mdjeni yapvo usiku, ya ulawa yafe. Sha, epvanu nyi wandru mlo pvondze, nyi wana eze parti za hanyu. Na mwandzi heze baruwa mbesheze ntsi. Mdjulise ukana Komori ko utsi réconciliation kartsina ndrongo kartsumana na mndru. Ngarimanao ne mbwa inu, nda ene e mapuru nkuya mzingisa. Tsiono mndru aezi, eraja mwado ino ngwanu wa Levin, tsoshele ya zila Kishki hamba, Abdul Hamid Kishki. Abdul Hamid Kishki haka uswali ze djumwa. Dadi malaka hamba ukana. Enyi wandru mlo swafi ya pvili ne ya raru ne ya nne na nyi mlo dingoni na mswali, Mnyezi Mngu kudjo kubali swala hanyu. استووا الصف الثاني والثالث والرابع والخامس. Na mfunge nyi wandru mlo rangée ya pvili ne ya raru ne ya nne ne ya Mnyezi Mngu kudjo kubali dua ya hanyu. Eswala hanyu. Waye wala wamba ukana, ha, eza wala wamba namna inu. Amba hayi. Zaburi tsofu mbwe rangée ya mwando. Amba hayi, yanu majasusi. Bahe rangée ya mwando yahe djumwa ya mdjwa ezilelo. Majasusi na walevi de CRC. Erangée ya mwando yaka omdjini mdjwa ezilelo. Yao majasusi na wamezi. No walevi wahe CRC, wao ndo wandru waka harumwa erangée ya mwando, omdjini mdjwa ezilelo. Washinda wababa wa mdjwa ezi pvao, waswamba ukana, eba nungu zotsa indru baba nrifu wagidza hunu. Kartsulo kana mbwa mwenje, hunu kamtso. Sha pvo wadjuwa ngwalozao. E utukufu wa muhayi daula. Arenge mlevi wa mustadrani, wonge ya makantsi, bari, nguno mvinyo. Na mwane baba, mtutu. Wana wa baba wangu wa waisa kwatura Mnyezi Mngu wa utibula nizwa hundra wao. Ene ngusifu mustadrani mndru wako katsujwa msiru kwana na hindrisha yole kaza ali amba na mdjapasha wani bwana haramu, bakari dora le mogo na ndrovi za na mbuzi ya tsindzwa mdjikata. E mustadrani na msiri wenda hunada. Kamtsina mwenje, kamtsina madji, kamtsina mdronisho. Halafu yamba iyo ke djwao yambe ke djao iyo mdja mwirenge mridisa na mdo itukuzi. Antsibulani za hundra wandru pvanu. Mdru amalola mwisho kangu djo tsuka bidike mumprépare, mumtsahe pazo yapvo mumliseyo. Namwone. Mwana mlevi wa mustadrani tsoyi. الحمد لله شكرا. E shukura hindri bo, wa mtsona mwenje. نحمده سرا وجهرا وبالحضور والإخلاص. Kwezi, Mheshimiwa Bwana Rais wa Daula ya Komori, Mheshimiwa Othman Azali. Kwezi, Rais wahe jumba la mawakala. Kwezi. Rais wa jumba la mawakala ne iva. Ene rais wa jumba la mawakala, utojo na mlevi ya rotsensi. Bebe kezi. Ko weke wa mtwamini weke watazaransi, ndo msiruni. Fanya dje mbaba yamba. Djwanda swali ba mdjo uliba. Kango swali ngodjo unda fadhila ruda mdjo uliba. Wala mrenda swali ba la hadja. Wozisoka. Amba unlibe dingo siba amba ke mswali ngodjo don liba. Amba enda ba undu fadhila amba tika swiri, kabala ukawa banda bo, hata mimi wangu binja ndana tawazi. Yele, ya undu wata shanga wao. Wao wakaudja wale mbwiza, wao wakaudja waswali. Apvo nge usiku wa leo bo mwanashe wangu Swabaha Asumani, mwana Malaheri Mohamed, ngamina furaha ba wanu wamba maopoza leo watsanganyiha wontsi pia ngwa bloqué indini ya Azali. Wanu nge watso décider namna inu, wallahi. Eke ni mndru amba, ewe ungorongo Ngazidja, mi ngamrongo Ndzuwani, mi ngamrongo Mwali, mi ngamrongo djau. Bahi ngamdjo wona. Ngaridjo ufesa nkule safara lelo. Mi ngamdjo dhwamana kadha, ngamdjo ziya mahala kadha, mi ngamdjo ziya dja, ngamdjo ziya dja. Amumlabi ni Azali yadjo baki apvo hata ina mna iyo. Adjo enda zahe. Adjo enda zahe, Azali. Apvo nge, namkeradhi wandru hukana baraka, ritsanganye namna inu, batsa iyo haisa hashanje fikira. Ni meni, emahala Msaidié yakamba ngondo yafanye commémoration, sha katswenda afanye exercice, eni udjo djo pvahanu yapvo na nerepvo, ba ngaridjo pvafanyolwa hazi muhimu, bo watukufu. Pvanu ngarifanyao hazi muhimu. Hauka mi ntsudjuwa mndru ulo New York, ntsudjuwa mndru ulo Bruxelles, ntsudjuwa mndru ulo Genève. Amwadi pvala mndru wauka Sultan Shizuru aromvo adozila namwambiyani, emaganto neledza haka udisisi, yabaki si turaghada. Ayi, na udjoka unomewa ni Azali, uwo ngandzo yake mwidzi, au yake mmeze, au yake. Rika pvo mndru mdjuwa iza nomewa, awa watsindze mbuzi, na ntsomle mbuzi. Hama dona done. Ntsudjuwa ika ngena mu, zikola kati opposition, ola kara Msaidie. Ayi. Sha tsambo ema opposant wa Union de l'opposition, e Front Commun, e Comrade, e gouvernement ya mtukufu wa Shirafi Said Hashim. E Roko, wawafikiana ngwaziya ya ukana watsike mndru djo henda. Apvo mtsidje mwandzi hawa na kartasi mwatra Facebook. Nge bidiyo, bo watukufu, mfanye namna pvo ikayao. Oulemengu wazidjuwe ya uke mna haramu we, amba kufanyiswa sulu sha sontsi piya kapvatsi mndru kahenda. Baada eka ngwandzo ndo wale wana zimfi, Mwali, au ngwandzo ndo wale madjimbi na wele wahale. Sha izo ndapvo kapvatsi ndrongo iyo. Apvo apvasa inu ndo wa déstabiliser waindze pvanu, batsi mwambiyane usiku wa djana ya ukana, Azali ka nguvuranu ngena utungu ndoro ndo daye ne mwana. Nguono uke mwana katsu maîtriser ndrongo, ne mwana, ari ngupvulwa ne CIA. Na mwishiye? E mwana ngwandzo yapvulwa ni ma Américains na CIA bapvuni wa mwentsi. Pvahe Russie, pvahe nge daye ne mbaba, uka mbaba, handiso hadisi, mbapvi daye ne Russie, mrandzi mba muda. Sha nge zidjo waliliya nayi, apvo, e karida za sile ridjo ukoza. Hauka pvanu, harumwa shuhuli, ngapvo eshapvihwa, ngapvo walao. E ngo ulo au ngo dazo uliwa. Ngo ulo au ngo dazo uliwa. Yapvo nge lazimu iyo sisi ili mwangamize. Apvo nge, enge ngamdungo undjiye namna iyo, ngamyelewao ze intérêts supérieurs zahe ntsi, ngamyelewao ze faida za dju zahe ntsi kamili. She mndru katsuangalie mna bavu wahe, ne mna mdji wahe, ne mna parti wahe. Entsi kedja djuka ile shambwane namna inu bo watukufu. Apvo lelo mwana mbwa mtsanganyiha. Haina wandru ngwawanao. E mna haramu we yatsifanye mafitsi yahe pvanu. Yapvo narihimiliye Mwali warenge turu yahao. Auriziye pvanu apvasa randise mwendo usoni wahe ntsi. E udjo kandze ntsi yende usoni ngudjo kubali sha kana mba paka nde turu hangu. Haina mkomori ulo na hamu ne ntsi kana utsaha turu. Sha ngudjo amba nde namna entsi yatru idjo enda ndro. Pvanu ngamwandzo turu tsena, dja Azali, dja Ikililu, dja Lobeni, mndru arenge daye ne mndru sha heno wana. Nariziye ndrongo za turu pvanu rielewane, e namna ridjo usauver ntsi yabidi yanikiwa, yanikiwa, rirenge ze ntsi yahatru na sharia na izo. Ba karina urenge ntsi inu riwane pvanu hata rirenge ripve mndru tsena ende ya ire barini dje mshenzi woyi. Yapvo tsi ndjiya na yapvo tsi ndjiya ndro kwezi. Eni mkomori, ulo na hamu ulo isilamu, kana udo waniliya turu, ngudjo waniliye ntsi yende ndro. Ngudjo amba ini udjo kaniyo na keniyo bora ri ule pvayi rurili. Pvanu ndapvo raka huliliwa, sha pvanu Mmadi Abdallah pvaya kaniyo raka una pva madji na pva mwenje. Ha? Wandru waka una pvayi ruwa hila rizika hameze ndrongo ngizo ndjema. Sha ndapvo watsodo rira hitswa, raka kazi djo dja urihibiya, ondro da urihuwa. Halafu ele puru nkuli nulonge lira uhitswa, lirudi lidharau, lirudi lihibi, lirudi liteze wandru sheri. Inde mani ya kuko wanu kairi Mmadi Abdallah bawo na rusuka ulwa wani makafiri. Sha wanu wadjao Misirini yinyi wa mdjwaezi. Waya djamuli yani mfuka mtsina madji kamtsina mwenje mrudi mrenge wana buzi no wana kuwa do sha wa ihapvo mrudi mumpishiye yale. Wanu mfe hatsaya. Shila kobwere. Apvo mdjo djana bwabu kamlapvizo midji ya wandru na djau djau. Kanyina ntsaye. Kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo. Wandru wafu piya. Eshila mwao wandru wotsi mwenje sha ndo wana makudume, no wana mbuzi. Mrudi kamdjo mumpishiya yale tsena apvo apvasa udjo lala hafu basi, eke mndru kadjalala daye na pinda, madaye ya mnukeze mfiya yamba, tsoba za kaunuzisa, oya isa fariki, we djau djau, apvo salam taka. Apvo nge, izo ndizo rakantsi rimwambiyeni pvanu, karitsina zindji za mwambiyana, ketsi lukana. Na mdrongo wana video, wadjo kamba shiarabu wamba shizungu, niparo wana mabani hangu, wanashe wangu. Wanu ndo wakati wa urongoa, na mrongoa na video, ba ngapvo wandru wadjo wa distribuer ulemenguni. Na mwandzihe ze barua ripve harumwa ambassade, na mwandzihe ze barua ripve harumwa ze instance, na mwandzihe ze barua ripve she ze ONG. Eze organisation, mtsi ezilo harumwa dunia. Mtsitsoda za mbaki pvanu nyi wana parti watiti mdo dja Facebook, mwadja mwandziha wana commentaire bo. Ba inu ya ho wandru watsodjo manga ipvia kusonda hupvi. Halafu ngamtimizi nambiye ukana, hari pvanu ngapvo mdru do shaturi Moroni. Comores Actualité bo swabahu bo laheri kamsaidiya ba pvanu haina wilwa ngondro wandru mdailiya. Ipvandza wari mtso uri saidiya ra dailiya owahe dhahabu yo meki. Elikoli, sha wa kwatswandza wandru wasome hindru. Swaba, salama nawe. Wa kwatswandza wandru wasome, wangwandzo wandru wake makuloshari, wake mapede, wake walevi. Wa kwatswandza wandru wasome, ede mana watsona djana msomo na likoli. Na mdjuhe mbo wa Komori, mwambiye Farida Mwalimu, na mdru do shaturi, wao waili wa Moroni, e mwana mshe ahibwe dhahabu wa Moroni amadao. Au pvanu, Samra haina mbi yalo nizo ne shonga shahe. E pvanu yeye, e wasa pvanu bese ngwaona majalu, sha pvanu msendjo wasiho mdziro de mdzadze wa yahibwe dhahabu, watsu hata pvamdru subute. E ulo ne, we ila, Laila Saidi Hassani na Farida Mwalimu na apvasa ulio shaturi, ba Ahmed Abdou Latwif ntsudjo hafu ntsudjo hakena mu. Na mdofanya mbapvi za déclaration pvanu zaho wandru womeki wanu pva wadipve dhahabu yahe mdzadze wa ibangu tambiho. Au rikaze pvanu usiku djeri some iduwa pvanu, o wandru wanu riwaremeo wafe piya wedzi wanu. Basi wa Mngu akono muwa warende. Otsasa pvanu basi watsuangamizo wa Komori, emba rugo wakoni yo basi watsurenga basi wende zao. Badi uhoza mdru tsina mdru wamwambia kabo, lipve dhahabu wa wandru bo. Na mlipve ze mali za wandru. Unu muhima wahundra wandru pvanu wa Komori. Wana pvakutsu hata Abdou Nanyu ya azi ya kartule isha Abdou Nanyu ya hiba. Ozade wa walo Komori ndo watuba pvanu basi watsu kuangamizo wandru. Apvo msiba ndo ka pvanu wandru walo na wandru ubesa na bo. Wazade wa Komori wandru walo TikTok wamba ose. Leo tsiparisa tsa inu tsena lelo Mngu waye. E mafundi kapvatsi wabo ndoko zidjiriyo. Wandru wafupiya kapvatsi fundi ukabili riba. Kapvatsi fundi usubuti. E wishiya direct na ishiya pvanu leo. Tsidjuwa ta mndru ya bedje ba. Hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Entsi inu ngayiko zao za pvanu wandru, entsi inu ngayiko zao. Aya, ya, ya, ya. Apvo nge, watukufu. Eka wandru wanu wa isamalaho, na pvake wandru ma. Tsa inu idarasa ya leo. Ku excité ndo umvaye. Wangaliye ayi mapvushe mema pvokunga tutsongeza ye mndru mfuma haho ye hwishiya ndo uyatiye. Wangaliye ayi kire mudjo hipvaha. Ye mndru mmaho ngwishole pvushe yadjuhe momo wipvahe. Wangaliye ayi ni geste udjo hi hata besho eka wahundru kaya. Ye mndru mmahangu ye mwade wokadwandza mndru uzino. Ngawe na haki umziniye. No umheze. Mndru mshe. Ngawe na haki umziniye. Ketsina mushkili. Eka nganyi apvo nyo waili. Ngawe na haki ngodjo djuwa. Hauka mdzadze watru Aisha, harambiya hamba كنت أتطيب ku excité ndo umvaye. Apvo sanga yapvo. Hey! Ku excité. Eya, oyibe sakata paro shiye darasa yahe. Emndru ya uzise Marekani ya uka. Mi ufanya amuru. Harumwa muda hindri yamba. Mi ufanya harumwa lera. Aba c'est vrai, lera kamili sitsoka djuma unu ubu na wada. Ladizo, Amerika yadjibu. Pvaye Amerika ya uzise mwe ya Yamani yamba. Ama nganyi ufanya combien de temps amba. Tsi ufanya lera na dakika ndraru. 1h30, 1h03 minutes. Ama heli, 1h03 minutes. Amba ze 3 minutes izo za urenda. Amba mi no mfwariya harumwa lera. Halafu ze 3 minutes, ene mapia nikubali yawo, amba mndru yotsi angamia. Ayi, amba hari mndru mshe ado zini ya mndru apvasa. Kazina nafasi ya bibi tsako ne ma, ne mihima, ne mashaka, ne. Yo kusinyisa, so mndru sheki. Are na saze kire muzio ka urereri ya ba, ya, ta, ta, ta. Oya sala hale we, bwana we. Afurise mtoni azamise. Abushia, arina mndru ba hakire muna, na udo zina. La hawla wala quwwata illa billah. Ya baladi. Abuke abu na mwede ba, ngamwishiao, Buturuki, ngamdjoka zeruka, ngamdjoka ukandjema, ba ngamdjoka udo tino mbapvi za kiremu, na mbapvi za parfum. Ewe, ikatsuona ukana kapvatsi mndru ulo na tsana mndru badi, usiku mndru adjeno mwanadamu ndeke ngapvo ukumbi, au ngapvo undjili ya Facebook, au ndeke. Asha. Abushiyao, abuke abo, izo ndizo rasuka tsari mwambiyeni, baba no usiku wa leo unu usiku wa kheri, na ruombeze dua, owazade wanu wadona haya, owedzi wanu, Mwenyezi Mungu yadjaaliye wadona haya, Mwenyezi Mungu yadjaaliye ze famiyi zahawo pvwake wandru wadjo usubuti wawambiye uka, pvanu ngamdadona yi, Mwenyezi Mungu yadjaaliye ike, e famiyi ya Azali uyo nge itsungo utsambaliya. Mwenyezi Mungu yadjaaliye iko mwiso ha ukurubiya. Mwenyezi Mungu natsanganye e opposition ha ukweli riwaniliye ntsi yahatru no Wakomori. Mwenyezi Mungu yatowe unafiki ulo ne midji yahatru ne matwamana, yatowe upvamuo, yatowe uzulufu, yatowe umezi, yatowe izo pvwekaya udo ziliyo. E bwana woyi tso yenge pvwabuha bese wandru wararu bana, e bwana woyi Mwali, ngamvirike ze ndrongoo zidjo kazitimu, o wandru wanu wadjoka uwasiza wende zao, tso iharengwa, ende hambe mahala nanda nalaziwa, hata inyama ndjadjo subuti nshilaze, kodjwamba mwanadamu, iho ndiho yapvehwa djana wakati yando gendarmerie, e bwana woyi, kamumona. Ikabala hata, un certain moment, mwindi karelwana ndeta. Andeta adja, après, adja, anambia mba shefu, nge mtsaho hadisi nami. Shefu nge tsaha hadisi nami, sa mama mtsaha hadisi na shefu wa. Mwambie zo no hambia, mwambie shefu wa, mwambie mtsaha hadisi na shefu wa. Shila na baleta, andeta. Hata uho, par curiosité, tsidisa pvanu shefu nde nani, sambla commandant compagnie. Basi nde nani, sambla mba yo Mndzuwani. Pvanu ngamwona pvanu, emazefu wa hele jeshi la Komori kapvatsi ulo na dzina, ena mndru adjikaza dzina la ndziya, madzina ya mafitsi. Zikabilo ntsi yangu na isiwa shangu na wami. Mwambe mba wami, nika ngondrendo nayi. Itsodjuwa ile ze shehe. Baisha kaisi haki. Mana wami tsisikubali fikira zao. Be wandru walatsa pia wakati wao. Wamana na wadjema zao. Wamana na wananyao. Wamana na mapvalai wao. Waona mapvalai wao ulawa. Ne wa ushangiriyao. Hakika. Ngona mwa minimum ya respect na namna ya ufanya harumwa maisha yao. Brigade ya Fomboni, yo tsi brigade lazima wanadamu wafanye hazi. Encore moins wakali. Ile ndo ngada kutse. Ya pvili plutôt, baada narongoa hazi 24 heures, 22 heures nazivitsa. Ya pvili kutsa nirongoe, ya raru kutsa nirongoe. Avec tout le respect, ni devez wa Komori, ne wa Mwali, ne wadjema zangu, ne wandzani wangu na kaduma, na wandru watambi hao, sizo ziniparao. Amtsanu hambi président wa irenega, Convention de Renega de Comores, kuna ushinda, kuna ushinda, kuna ushinda unizie nisidjitamke. Iyo uyeshuwe harumwa suala lilo. Ambrigade encore une fois ndrongoo. Kamna ushinda munizie nisidjitamke. Neka de harumwa réseaux sociaux, neka de harumwa marengwe, neka kamna ushinda. Ino tsi mbwana ne handisa leo. Ino bwana ne handisa na pila raka mwala pvanu nda Maroc ndo usoma jeshi. Ino bwana ne handisa rangu naka mwana à l'âge de 13 ans, 15 ans, avec FD hata leo. Kamna ushinda. Ide Mmwali yarengwa apvo watso udjuwa ngwafanyao dje. Apvaha, emlevi wa Msaidie ngwambo, pvanu apvaha inu, ngosi ngarendo rafete, le 17 février. Epvanga mfete windri. Yanu madjini, sha pvanu nyi tsodo tseke ngamwafumbu. Yanu madjini. Epvanga mwafete hindri bwana haramu, mtsoshindo nika wandru mwendja, umadja, umsoma, unona. Anga wandru wadungo wamba Msaidie ola, tchau, tchau, tchau. E Msaidie na ruhe. Ndo ulaba wa ukana basi ya tsodo pulwa ni Azali ne mwana wedja yorongoa kilaba. Mndru bana ola pvetsuka ola nde mndru sauver ntsi ya Komori. Sha tsori ngwa basi ena ndugu ya tsuka ambwa enda rabihe yapvo basi mnike mbele divai yapvo ende hanu ya uvodka. Hau makopo ala yandji tswa kawe ya whisky ende hanu. Sisi karamba ujau. Emwaye daula mheshimiwa. Allah. Tubana hao yaka ulazimu ike. Non, non, pvanu tsi nunge koza oswafi. Pvanu kodi ngezo nunge ngezo mbi. Sha basi mndru bani hao, utsodja utsorelwa mamba ibitsona mana basi. Pvanu ngo tsora sawa dawe na tilaki na madjamvi na marindi na mavushe bo Msaidie. Wallah. Ele djishenzi la belu ata ya djo wa mndru, wa ula wa mndru hafu. Walusisi, ola kana nrerema, ola kana wuwo. Ola kana malezi, aremwani malezi. Ola ka hypertension. Ndrongoo za kishenzi, halafu ndo isha na haramu wado amba, shauti la pise. Ngamdungo mwa mndru nda mi mwede mwa muwe, yafika mtsudja mwatsasa, ma haka mtsudja djautsha. Ndeza bwawo, yaka. Endo pia tsodjula la djau yafe. Tsifiwa ni mwana, suki wangu. Pvanu. Wandru wapvo ze telefoni pia, rizinga riziwa, hata. Ewe ya fudje, ewe ya kada, ena ndo wakaushindana nando, wandru watundao. Yo nde ntsi ya makafiri. Rafule lana suka suka utu wandru wafu, kapvatsi tamba contrôle. Ana bahe, onye, nde warenge wadzi. Tutu twabiya bwika yao, kapvatsi uhisi, mbaro mwetsoka yontsi. Abake, na bake ubinadamu, ba kapvatsi, wandru wasuka ulwawo hifa zinu fidia. Na mziyo hora hitso kenga mandzo mtsivumbulana, na mziyo witsi. Na mdodjizo wenye ntsi haba kamna ushandje ni mvumboni na ipvanu. Banga mwana wendza baraka wa husu opposition lelo. Watsanganyiha waziyao, e Comrade, ye l'Union de l'opposition, ye Front Commun, ye Roku, ye gouvernement ya Shirafi, wandru wa sisa midobo honi kaliziyao mishenzi wa ikatsufanya ndrongo Mwali. Sha ngamwona utsawo washanje, eba ngarafanyise sulu ndasi na ndono wandru pia wamba tsidjao. Ngezi muna djaliye, eke mpasha sombo mwende iho, muna ze mtsi waswili, nyi wandru mwandzo mwende mwangamize ze mali za Komori. Mwandzo mwende mwashanje sharia. Muna tsi mwaswilisheni, muna tse iyo mfo barini dja wakarume ya aviation. Na mwambe amina. Eni mndru ya Mnyezi Mungu na djaliye mzame. Mnyezi Mungu na djaliye eze mali za wa Komori. Wandzo madji na mwenje na msomo na unono. Muna tse mwende mwa iyo barini mfe, o barini iyo. Tsidja mwende eze mali za wa Komori uno warahitswa na wandzo mdje mdoteza mwamba kana ngamlapvizi wao. Komori wamuzisani mizini, wamuzisani ndrongo. Nyi nde mlo ne ntsi ya harumwa mami na libo mala ba madji. Wembe sili za madji mtsuko upasha magari mwenda mota. Nola mbe na mbuzi basi na uzina. Wakomori ngwandzo madji, ngwandzo mwenje, ngwandzo msomo, ngwandzo unono, ngwandzo mahakama. Halafu bo washenzi kamtsina wakati mdja midjini mo menyela ndru za swala, nola mbuzi basi. Baka nyi ne midjombe yaho wanafiki no wandru wadja pvanu. Wallahi kamina inde tsidjo fiye mafitsi yadja ya madji yanu. Yadja yahanyu inu basi ke tsuko uitole ya wedzi na wa mezi wa midji. Emba yadja ya mafitsi yahanyu mwifanya we inu, mndru fanya yadja undru sheo, mndru fanya yadja undru a protéger mdji. Mdja mfanye mafitsi yahanyu yanu mwa mfanye ziada za makartasi zinu. Mdje midji yahatru mwirenge kamtsuko ibe mshenzi woyi. Na utowa karari za kilaba. Mranganye midji yahatru. Ne ziada za mafitsi zahanyu, za kilaba zahanyu. Kamtsina hata marugo ya protéger midji yahanyu. Wananyanyu waulwa wafu. Wana hanyu waulwa wafu. Wadzadze hanyu warengwa kwatsuko urwa mipira iyo, wanasho hanyu warengwa kwatsuko utola ze nyandzi iyo. Wana hanyu warengwa kwatsuko ufirwa. Wasawa ni kwa mvinyo watru hamu, kapvatsi mndru mbaba, kapvatsi shefu wa mdji, kapvatsi mwenje midji yahanyu, kapvatsi madji midji yahanyu. Ngamwona madjaliko kamtsuko ufana na mitulu na landa. Kapvatsi mwenje mndru kazi ziyo bwana harusi pwenje, basi ngotso fikiri ila, ula mtulu wa roho ntsini ne kofia ile mbele ya zelo kopi. Kapvatsi, wananyu na suka mtsuko urodo wa mapinda. Abu kamtsusi kana kapvatsi protection. Madji protéger, mwahisi chao. Cha, ye, mheshimiwa, mze Mgadji ya sale hunu. Bahari mlikuwa jala. Na mze mafitsi yadja hanyu yani. Ata ila wandru washo hanyu wadjuwa warede hama masera harumwa ze shuhuli. Nyinyi mwende mrede hama mitulu basi, kamtsuko ule mlima ele, mnike jegela zimvuru mdja mlala basi. Nduna ni wandzo ya tsena, ndi nende yaone twarabu ya boke wapoze nyile kapvatsi ya kaza kofia mwaone zitswa. Ndufikiri zila la duna na mafurungu na mbala za embe. Na masumbu ila na mbala. Allah, ibila ndufikiri. Ama mrenda ya vunza pirizo ya mana, mdja mrohe, mwende, baka bo twarabu. Na mdja mrohe baka bo twarabu. Wana masungu, wana makoti, wana mbele ya pia, wana medjere mbika haba, emba za baki orango tofikiri nga djuka wa foto, ama kwatsina nkundro, kwatsina mhono wanga miya pia. Tsondo mfanye ada na mila ya kobidi mwende mwake notable. Mdéfendre midji yahanyu. Pvanu mdji wahatru mkotsina, yani kamtsudjuwa utsa, tsakanya mwende mwa bobaza. Pvanu mdji wa Ikoni kotsina mwenje. Pvanu mdjuwa Mitsamihuli kotsina djau. Pvanu mdjuwa ezirifu hanyu ra pvanu rangamia pvanu. Pvanu kayo pvanu kapvatsi mba pare. Wanu wandru wasi mishipa pia pvanu, wanu wandru wadjomba wale iyo pia ni mdru wasi mapuzi. Izo pare mbi, wandru wandja nkaya pvanu. Kamtsushindo tsanganya nyi ma notable nyi wandru wadja na miro, emtsengo dja dja sali ya udju. Emtsengo dja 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 udju. Narendera mpeshele marahaba. Mkina dja ukana muo, ukana wanu mamidji, kedja udja. Na mdja mni wazizi, wafu wandru wanka. Mnyezi Mngu kadja kubali dua hanyu na izo tsimwambia liso, sha mkaunone ya bwana bakana. Wallahi, ila ili Azali, ilo dabe utuka mdjambe karubuchi, ngambushiro ni Muhamwema. Mbushiro ndo wa Komori Muhamwema na, ne mshenzi wo yapvo. Ena mna iyo, na comportement yapvo. Sa iyo, na mwangalie wandru mwa isamadi. Kama mwandzo hanyu wafe, ngena wafe, wakatole mdjo rambu, ukabanu muhimili ya mshenzi. Kendi tora katari mwambieni, apvo nge apvo Mnyezi Mngu ngudjo rinikeza kheri, Allahumma amina. Wandzizo ntsi yahatru kheri, nguna mnike ya riwaswilishe yenu wandzizo shari, nguna mredjeze sho, ngaridjibiwao, ba, wakomori wala muhaba sangu wadja intéressé o, ne siasa wadja intéressé ya udjuwa, pvanu mkomori ibidi yakena madji, ibidi yakena mwenje, ibidi yakena, omwe yakena lapitali, izo ndrongo bwe kayao, haina tifa zikaye. Sha mko kabe likoli, apvo, mdjo iyo ndjo lebuzi, batsi wa likoli. Apvo mdjo iyo batsi fanya pare. Apvo mdjo iyo batsi mdjo kandza ndjete madjiho. Wadja wakena nge bala peli bala. Pare nge tsuko bula. Ta, wale mbuzi wende zao, wafa, tia. Mamfanyia ni djao. Haina usiku, mabavu pia, na mkale mabavu. Yatoka futuvu, ngamdjo fasi no ziti yapvo. Wanu mtsindze wana mbuzi, yoli no wana nkuhu, kapvatsi mba ili djo wiha, basi udjo fa, kapvatsi udjo zidjuwa. Halafu wa mwankuleni wapviri wende zao, wamsundulia ne husi wapviri wende zao. Kapvatsi mndru yelewe. Rétabilité no wakazizi djuma. Na, karenda, mwa eda ula, mwa eda ula. Angala mdji wa ezi le, ina ze twabia wazifanya ba. Mdji wa utukufu. Wanu ndo mdji wa ezi. Mdji ulo na wastaarabu wendji. Sha mkubali ukadja rengo wana zishenzi wao. Eda wanike mahakama ngwaro tsawe ntsi yahatru no wandru wohifa no funguwa wandru no hibe ze mbuzi ne ze ndini. Ayi nge nda mdje mle ze mbuzi silo hunu. Kapvatsi wa baba wa mdji wa ezi yapvo, apvo uso mna haramu woyi wamwambe kana, amadi pvanu kamditezo sheri pvanu. Pvanu mdji unu, kapvatsi ulo mba inu pvanu zindru za komdjini unu pia ziolo pvanu, karitsina mwenje, karifao pvanu, karitambiyao. Radjo tu kapvatsi upara ne mndru ulo manga ishi, amwishi yamba telefonini, zi telefoni décharge ya pia. Sa wele wakantsi yafanya djeza nkuhu zaola. Mwishi mira ata, taija mbau. La wada nyinaye. Sabari mtso wonesa ubinadamu na ukweli. Ilo nde daho la Mnyezi Mngu wao. Mnyezi Mngu amba, "وأن المساجد لله." Ilo daho la Mnyezi Mngu. "ولا تدعوا مع الله أحدا." Mdjo mtowo wasoma, mtowo watawaza, mtowo, mwende mrenge maburuku yao, nese ba izo mdjo mzika zeze ranje za mwando. Msadirani na msirini yo daho na daho. Wetso kabada mumko mwetsa place la Faleni na Club des Amis na Titi Tropati na ubi. Mwatse place ya mwiso. Ngamtezao da nyina mndru yatowa roho. Ngamlalikao mndru yauwa mndru yahafa. Haina usiku. Pvwadjo pariswa pila hunu lidjo aretelwa hunu pia, nge pvapariswa pila pvo mrani hatru hapvo lidjo aretelwa pia. Haina usiku pariswa mapvinda na wandru tsoka tsufanya tango. Na riwone hali ngwa sibau. Nyi ma notable nyinyi kairi wallahi billahi wana mdji wa na mahindini na nanyi. Tole mwe ndare ke kurushazi ya, mhazi ya, kaza jara bene tableau, ndo tableau ngasina mahindi, kaona ndo baita, ndo tableau waha, lindu mana hindi. Kati umezi na usikino, mdji waha, mdji yatru. Apvo ntsa, mhaye ja ulangwa jaje, ona apvo kairi ja ucha, basi Azali ya tsombula daino wana chao. Washira he, wandru wamba ngwandru wafanya aja, pvanu kabila daino izilo pvanu. Tsanyo ndo shanyu wa jamale nini pia, basi waredi hawetsi, na ji. Wana shanyu waredi hawetsi, wana ba kapvatsi mndru mme mwitsi, apvasa. Abdul na nyazi ya silimu. Ilo ngwano watsatse wa, no, shewa, wandji harumwa mitsango yo, warotsa pia, wandji harumwa, ba. Ya tusotsi za mwana mshangu za yoni. Unu muhima wa tshiri pvanu. Mndru keda ina président na usungu tsopa shamvio, ya goshi na udja. Harumwa makume na mayili kudja shinda hundra mna riyali weli wanu. Eba nubo Farida Mwalimu, e dhahabu ya wandru, e dhahabu Laila Said Hassan nda iwula djani. Eza bari utso ura e dhahabu ya wandru bo Farida Mwalimu. Eba nutso kangu wa Farantsa ba utso do hibi ya wandru e dhahabu ba. Wa tsibura wandru mtwa wani pia. Eba nu Farida Mwalimu eza bari utso libi e dhahabu ya wandru. Eba nu wao tsi shisha turi ba. Eba nu kwa utso wangari Farida Mwalimu ba harumwa witsi. Sababu uvoti wa conseil, président du conseil d'administration. Eba na mana utso weza wa paro wenye dhahabu inu wali ba inu. Ondo angalia ukaba nuko linudza halasi. Wasila imachu yo meki, wa mndru wambo kana bona, re Mnyezi Mngu na mlibe dhahabu ya wandru ni kwasi. Sa iyo, wanu ngamdezao. Sho wandru wadisorenge dhahabu yao pia wenda wehamana kundwaji. Ndjia ya ngamtsuka za mndru ulibe mfomote, mfomote kadjatsa, mumrenge dhahabu mbuzu. Sha nyi mwenye dhahabu inu, randzi 2020 hata leo kamtsuiliba kamtsuandza zambo. Aya, sha utile la pizza, sha tilo fanya djao. Eba na ulona mndru atsuandza la pizza, mana tsu fanya zero za ukati djo la pizza. Kamtsuona kale lendja la pizza, wendza baraka wa opposition. Parce que waelewana wamba, na rizia Azali pvanu, keka ridja zia Azali pvanu, abo basi. Abo basi. Apvo Azali hankile wa Ngazidja, hankile wa Ndzuwani, hankile wa Mwali. Apvo basi, udjo baki apvo ndaye no wana. Ni mdru ashambe kana, wewe renga iho, ngudjo fanya dja ivireti. Fati wewe renga Ndzuwani yapvo udo wapashia, yapvo. Lukumane nda renge wa Mwali udo wapashia, ba mi ngamrenge Mangazidja, inda mi na habari, na we, Bili Mapuzi, we ine mwana, lipashie wana. Oya pue, we, ulo lopitali, ya elele madji, we, Bili Mapuzi, yatsu djwenda ambia mbaba, yo 46 shebwata. Baba nkweli, ndja paro na lapitali na mle, bomba, aba le lapitali mbese ke tsuka isenso kiyama. Inu ngamdjo duhaya ra idja fanyishi. Ngudjo nika Bili Mapuzi, ambe nda renge Maore, Fati we nda renge wa Ndzuwani udo wapashia, Lukumane nda renge wa Mwali udo wapashia, ba mi nda mdzadze hanyu na we mnandi uno ngari pashia wa Ngazidja wanu pvanu, basi, wakentsi. E udjo bwe hanyu awe li mnose kodjo. Basi, e notabilité udjo tabo udjo kandza karidjo mnika ra limbili yapvo yatsi. Yari fitini li. Basi. Eke karidja djuwa pvanu safara lelo apvo, salamtukum jamia. Sheni wantsu ya uno wa Komori, wa ukweli eze tabu ziwahundrao, nambeni mdru apve kofia basi. Mdru apve kofia rimwoneshe itswa. Basi ngotso ona zigama na maindini, ngotso fikiri wandru wangu ha, o binguni wa saboti, wa tsambalia, ngo mitulu ya tolo pirizo. Emba biza bakero ngotso ona make djuka uwa foto ha. Eni azingara baba kero ngotso ona make djuka uwa foto ha, imwani seleda ha. Wa Komori. Zila ndzaya, zila tabu, ula unayi, zila nyora, zila djeto, angamiya piya, ba ike ngwaono. Eba rari saka ze sigareti, ngotso fikiri ila mtulu akaze sigareti, ari wala ngozi nele djaliko. Eba tsuba nge tsena, peuple abe alkaba dingo. Ba ike ngwaono wazina, ngotso ba, ngotso kwa walise mwenye nyele, ha, bana basa. Kazo pwanjo kutona ila landa yandzo isihwa bala ikabili, wa bala ishuhudi. Oliyo apoto raka uziona zo, emidji hatru ze paringi, zo ze poto, ze plasi ngapvo ze la pompi, apvasa kapvatsi shiliyo. Wandru wa ula uhifu. Ndapvo mdji watru upariswa pinda dja wandru watru amba dja, ewe ya hala utsaha hindele rainu, ewe ndo pvia mbalia, ewe ya hadisi na ndo pvi telefonini, ewe ndo pvia mpara, ewe ya kaudjuwanu, ewe ya liswa hindri, ewe ya lihindri na limbalie, katsudzihwa, wandru ratunta. Zikazitsi. Kapvatsi haina ndena ndera dziye. Apariswa hafu, apariswa hafu. Wanu ngamtsotsoka ucontinuer namna ibo mala ba madjatadi. Apvo ngamdjo dja mura wa mfe pvanu kapvatsi. Il faut mtunde ukana. Ewe ya fudje. Ewe ya liswa hindri. Ewe ya kada ena do. Kwadjo nda uwa wandru wafa wadja ndo wafurisa, wapvenu tso batsi dja uwa, ndo fahara pariswa pinda hula, ndo pariswa hula, ndo pariswa hula. Wawo Komori wadasana kwa madiso. Kapvatsi wa baba wa mdjomba, sha pvanu kapvo ndo ilo safa pvanu. Pvazi lapitali zinu wana, watu pariswa kwa hula, wapvanu rife basi riso pariswa mamba, iriso na mana. Kapvatsi mndru subuti ha exige, hau mbaba, hau notable, hau fundi, hamba pvanu ngari hula wao zinu. Sha ino sirikali ibidi wambe kana weya hula wa sabari. Tso amba ke pvakapvo mndru ya hula wa hafa hunu. Wandru waziyao wadjuwe. Parce que wao wandru wanikao mwanadamu valeur. Wadjuwao ya uka inu ndrongo ndziro, toto waro. Sena sika tsuko rondola mapinda momo watu. Ewe ingo tsuko dahoni ya 24, ele apariswa tsidjira hupvina hula wafu. Apariswa hula, apariswa hula. Atsindzwa atu adja udja uka tushindo fanya pva mahakama, kapvatsi wandru wafanya contrôle, kapvatsi wandru wafanya pva internet, kapvatsi wandru wetsoka yontsi. Sha basi, Azali utoze fidi. Ukwadjo ke malaba wadjo daili ya wana hao. No wandru washe hao, no wadzadze hao piya ne, kaidi ba. Ngane le sangwe. Apvo nge yapvo, na mcontinue yapvo, na mregeze ze terrain zahe mapinda, mdje mdotsi. Za tudjo mano tableau wanu basi, watsodja mdru menga mfanyo ya dangu djo dahoni mfumbili. Kenga mdjiyao, wo dahoni mwende mwadorele hawa meso Azali. Ikwa pvatsu djo ni wakili mimi. Pvanu, ngamdjo mengo ne, ketse daka mtsono ndja, shetwani ndo nipashi ya nifanye mafitsi ya daya. Apvo ngamna ifanye ndje ndo ziwana haramu wadungu enda huze midji hatru. Wallah. Yo ngarado, aya mulinde apvo wana haramu. Na mulinde ya. Apvo tsidjo andza nike, unu kudjo tsa indi pvo, no, karitsina mwendje, karitsina madji. Iyo de mana kwa urenge ntsi, udjo udo tsao la maeli. Utsidje, kuba wandru wa mdji kwa tsidje. Direct, notable wa kweli, ngudjo ambe namna iyo. Yari ngudjo udja usiku ndzima, yatse yari, eni mdru apvo pvazizi, lisha apvo basi kadura fe hanyora na ndzaya, hata pakoma hatsuka udja swali ze djumwa, au yatsuka udja swali eke pvafu mdru. Anu madjindi yanu, midji yatru yanu, shile. Tsunasika iyo comportement kodi kanyini iyo. Mdjuwani kotsina madji, kotsina mwendje, kotsina msomo, kotsina unano. Shangu djanda renge ziuzi ile adja mnikani ya manyisize ni habari kwanza adja msolize ne djumwa. Halafu mdru mdombeshela marahaba, bo madjindu. Wanu wa wanadamu hindru wanu. Kana ushanje, parce que hadjo shanje nge mafundi kwa mdroko zao. Hadjo shanje nge lelo pvabuha mdru mbaba mumdjuwa ezibala. Pvabuha fundi mumdjuwa ezibala hamba uso mna haramu wayamba. Wanu mdji unu ngari kozao. Wanu wamba siwa hambu. Wanu hambu karitsina mwendje, karitsina madji, karitsina msomo, karitsina unono. Na apvo juzi wandru piya wadja uhimili wakaure makoti ukaye zine baki hunu. Halafu ngo tuko djodjo uswali se yeri mreme koti ya muhuri, ushukuri ya mwacha waswali sa pvanu ni mrombo wa mbazi uzili, apvo na mdjombo de mazine mde maende. Na apvo tsabili, kapvatsi mwadje hunu, wabwayi, mdjwa ezi ngarikozao, mdjwa ezi ngarifao, mdjwa ezi kapvatsi madji, mdjwa ezi, mdjwa ezi, mdjwa ezi, mdjwa ezi. Halafu mkopara mdjo mnike bambu, mdru wa maluwe ya mdadani isi, sontsi piya. Tsi bure ya sodjo ziya. Kontina komba bo Wasumani mashakili. Wadunge. Wadunge bo mashakili. Bawa, o, ni, ntsi, o, utsonda urendwa zema wao. O, utsonda urendwa zema wao. Ba Mwenyezi Mungu nadjaanliye, namwambe amina. He, baraka za djumwa inu pvanu. O wandru wandzo warenge ze mali zahe Komori. Wende wafanye sharia, sha uranganya entsi yahatru. Mwenyezi Mungu nadjaanliye mvio iyo, iyo baharini, wazame wontsi. Djawa hafa harumwa ya aviation. O wandru wadjo pasha ze meli, Mwenyezi Mungu nadjuse maludja wapvo wazame mo baharini. Na mpresi bentsi yahatru ilemewe. Kenga pvo mapesa wandru wafanye maye, watre madji, watre mwenje, watre msomo, watre unono, watre mahakama. Mndrongo wandru mo hazini. Mfanye babi za ndrongo, mretse ze mali za kusudo, teka mwenda mwanyisa no zina, no pasha mvio nda na uti. Mwenyezi Mungu nadjaanliye ze mvio zinu ziyo mo baharini, ze mvio zidjo ka ubaliyo wandru, wende wasampanye ze mali zaho wa Komori, wende washanje sharia, sha handza watsobaki pvanu watsoka djuma urirenda nayi. Mwenyezi Mungu nadze rifurahi ya uka wadja maranga, wandza hi Rabbal Alamin. Namwambe amina, apvanganyo harabani. Namwambe amina, mretse yo ya wadungo ube hana mafoto no wana keri no wana, ntsuta keri. Tsina kapvatsi ulo na mbumbu na roho ya tsakanere. Namwambe amina basi, robe se duwe djumwa ya lelo inu pvanu. Mwenyezi Mungu yadjaanliye, Azali, ne mdrumshe wa irwa maranga. Ya hoana pvao, bi idhnillahi karim. Zaki seba izo zo, Mwenyezi Mungu kana zimshindao. Wandru wangamize ntsi yahatru, Mwenyezi Mungu nawangamize pvao. Wandru wasaidiyao, wariulilia, Mungu nandzi wauliliwa pvao. Allahumma amin. Ili wahisi e nyongo, wahisi ze tabu, wahisi e douleur, wahisi e miswiba, pvoko ndiyo rihisi yo. Nge, izo rakandza nimwambiyeni, Mwenyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri eka Mungu apvendze, na ridjuhe bo maopoza, ridjuhe sontsi piya, haina mndru yafanye mbapvi yadjo ushinda, ridemande ntsi yahatru inu, Mwenyezi Mungu yadjaanliye, iko mwiso wahe mshenzi woyi usa ukurubia. Mwenyezi Mungu nawarindindise. Namdjuhe ridjipange sontsi piya, rike djumwa wombeze ndi wansi rilo hule, haina udjo wandziha nandzihe, haina udjo upara na telefoni, rihandiso wambiye ukana arrêtez de maintenir ce pouvoir, arrêtez d'aider ce voyou, ce criminel. Wana haina mndru kusuko ranga ba telefoni yapvo yatsodo para djau basi, ufanya, haina mbarugo ya ukana idérange wandru wanu wazidjuwe, izo ndizo natsukandza nimwambiyeni. E udjo kangu djuo e video msaidiye yakamba ukana waisa waziya, ngwendo wa commémorer basi, sha kwatsuenda wafanye assises. Ba idjo kirwambe kwatsufanya assises na wala waisa wandzihe mabuku, ili waledjezo wandru wake kwa fonse, na rike tayari bo watukufu, dje rifanye za lazimu, Mwenyezi Mungu ngudjo mtukuzani. Yarinikeza kheri, Allahumma amin. Ritsire ntsi zenu wa bo watukufu, ritsire ntsi zenu wanga mumshukuriyo ni nyontsi piya. Bo usiku wa djana tsi mmeya ni ndrongo. Na izo piya, izo menaces, izo ndrongo za uonesa, wendza shonga wanu warambuwe, ezembi warirenda ozo, halafu tsi mmeya ni riandrenge le foto la Ashirafi, we mndru hindru we, yana mndru atsukukaza le foto lahe. Ah, we ide ya djuso wa Komori, we ide ya lamuha pvanu,